Bismillahirrahmanirrahim. Ki vedir destin? Depi toultan, Allah ti kone ki li pou fer, kisannla ki aksion pou fer, ki pou arive, etsetera, etsetera. Sa ilm la, Allah finn donn lord a qalam pou ekrir sa konesans la lor Lawhi Mahfouz. Se samem ki apel destin. A note ki destin, li pa fors personn pou fer aksion. Insan e djinn, zot responsab pou zot prop aksion. Sa se enn pwin ki Imam Tahawi, rahmatullahi alayh, li finn mansionn sa klerman dan so Aqida Tahawiya. Konsernan destin, nou pa gagn drwa diskite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ankoler avek bann ki diskite lor destin, e bann mufassir finn ekrir ki destin li enn parmi bann sekre d'Allah. Bann ki diskite konsernan destin, zot pou bizin reponn pou sa zour Kiyamat. Destin, li kontrol tou zafer exsepte aksion. Par exanp, destin, li kontrole kan pou pran nesans, kan pou desede, ki pou manze, kan pou marye, konbien zanfan pou ena, etsetera, etsetera. Destin, li kontrol tou. Mem si ou pa le, kan pou ariv ler pou sa bann zafer la, sa bann zafer la pou arive mem. Me kouma mo finn dir, destin, li pa kontrol ou aksion. Allah finn donn insan e djinn enn kiksoz ki nou apel volonte, free will. Se enn lafors atraver ki li kapav swazir so aksion. Si li swazir lebon, li pou gagn rekonpans, si li swazir lemal, li pou gagn pinision. Kan nou fer bon aksion, nou remersie Allah ki finn donn nou tawfiq pou fer sa aksion la. E osi, sa bon aksion la, se Allah ki finn kre li. Kan nou fer move aksion, nou bizin blam noumem, parski se nou ki finn swazir pou fer sa move aksion la. Destin, li divize an trwa kategori. Ena trwa tip de destin. Premie, se mubrami haqiqi. Sa, li pe fer referans a bann zafer ki, dapre Allah so konesans, li pou arive mem sa, li pa pou sanze. Mem bann anbiya e bann awliya pa fer dwa pou sanz li, parski Allah fini inform zot ki sa kiksoz la, li pa pou sanze, alor pa fer dwa pou sa. Sa se mubrami haqiqi. Deziem kalite destin, se enn tip de destin ki pe apandan. Kot nou pa kone ki pou arive avek sirte, avek yakin, nou pa kone ki pou arive. Bann farishta, bann anz, zot gagn bann fey, bann sahifa. Ladan finn ekrir plizier opsion. Par exanp, dan enn sahifa finn ekrir ki Zaid pou pas par tel semin e pou fer aksidan. Dan lot sahifa finn ekrir ki Zaid pou pas par lot semin e pa pou fer aksidan. Alor, dan sa de opsion la, bann anz pa kone lekel pou arive. Se sa ki apel destin muallaq mahz. Mintnan ki arive, enn wali, li get dan sa sahifa la e li trouve ki ena aksidan. Ki li fer? Li fer dwa ki, "O Allah, sanz sa destin la, fer Zaid pa fer aksidan, protez li." Allah aksepte so dwa e finalman Zaid pa fer aksidan. Se samem ki apel destin finn sanze atraver dwa. Hadis ki mansione ki dwa li sanz destin, anverite, li pa pe koz konsernan premie tip de destin sa. Li pe koz konsernan muallaq mahz. E li pe koz konsernan trwaziem tip de destin ki nou pou diskite devan. Alor, sa tip de destin la, muallaq mahz, se enn tip de destin ki bann farishta gagn plizier sahifa, plizier fey, dan lekel ena plizier opsion konsernan enn sertenn evennman. Tank pa ariv sa evennman la, bann farishta pa kone lekel pou arive ladan. Opsion A oubien opsion B. Kan sa zafer la, kan sa evennman la fini arive, lerla ki zot kone lekel opsion ti vre e lekel opsion ti fos. Zot kone lekel opsion ti mubrami haqiqi e lekel opsion ti fos. Sa tip de destin la, li sanze par dwa de bann mizilman pie e bann awliya. Trwaziem tip de destin, se muallaq shabih ba mubram. Dan sa tip de destin la, bann farishta, bann anz, bann la gagn enn sel sahifa, e dan sahifa la, ena enn sel opsion. Par exanp, li mete ki Zaid pou fer aksidan. Alor, lakoz ena enn sel opsion finn done dan sahifa la, bann farishta, zot panse ki sa zafer la, sa opsion la, li pou arive mem sa. Parski pena deziem opsion. Me anverite, li pa koumsa. Seki finn arive ladan, sa zafer ki finn mete dan sa sahifa la, li pa pou arive li. Ki pou arive? Eski Zaid pou fer aksidan oubien non? Ki pou arive? Sa, Allah finn kasiet sa konesans la. Kifer finn kasiet? Ladan ena boukou sazes, ena boukou hikmat. Sa tip de destin la, li sanze zis par dwa enn nabi oubien enn gran wali kouma Huzur Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, ki limem li dir ki so dwa li sanz bann destin. Alor, an bref, destin, se seki Allah inn fini deside, samem pou arive. E leres bann opsion ki ena dan destin, dan muallaq mahz e dan trwaziem tip, muallaq shabih ba mubram, sa se pou ankouraz bann mousalman e bann wali e bann anbiya pou fer dwa, e ena ankor boukou sazes ladan. Konsernan bann aksion de bann dimoun, sa osi, li'nn fini ekrir dan Lawh Mahfouz sa. Me, kouma mo finn dir avan, li pa kontrol dimoun la pou fer amal. Par exanp, si finn mete ki intel pou al kokin, dan so destin finn ekrir intel pou al kokin. Me sa konesans la, li pa pe kontrol dimoun la pou al kokin li. Li zis azir kom enn prediksion. Li zis azir kom enn prediksion. Par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn predir boukou bann sign ki pou arive avan Kiyamat. Li finn predir. Me kan sa bann sign la pou aparet, eski kikenn kapav dir ki se Rasoul mem pe fer sa bann sign la aparet? Oubien eski kikenn kapav dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol pe kontrol sa bann sign la pou aparet? Non. Kifer? Parski li finn zis predir. Konpran li koumsa mem ki bann aksion de bann dimoun ki finn ekrir dan Lawh Mahfouz, par exanp, intel pou kokin, li'nn ekrir laba, wi, me li pa pe kontrol dimoun la pou al kokin. Dimoun la, li al kokin par so prop volonte. E dernie pwin ki mo le mansione isi, se ki dimoun ki pa krwar dan destin, li andeor de Lislam, li kafir. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين.